Чэ, готов. Чэ, хаҕалаатыбыт. Тишина в студии дийтэ. Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, эһиги көрө олороҕут Мэҥэ Төхтүрэ клуб YouTube каналын онно эһигитини барыгытын үүммүт 2022 сылын эҕэрдэлээн туран бүгүн Контактар диэн шоубутун үһүс төгүлүн ыытабыт. Хэп, онон бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлээн кэбиэхэ бүгүн кыракый юбилей ытыс таһыныахха сөп. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытыы олороллор Дьаҥхаады нэһилиэгин чулуу дьоно диэтэхпэ сыыстамматым буолуо. Инникитэ красавчиктар Дьаҥхаады нэһилиэгин баһылыгын холбуйааччыта Александр Сергучев уонна главный специалист Михаил Макаров. Ытыс тыһы уолаттарга. Оттон бу хаҥа дьылга быйыл бастыгы бу маннык ток-шоунун саҕалыахха диэммит. Бу эһиэхэҕэ анаан прямой эфир да буолбатаҕар аатта диэн тураммыт ыытан эрэбит. Ким көмөтүнэн диэ. Ким көмөтүнэн диир эбит буоллаххытына бүгүҥҥү биһиги биэриибит спонсордара буолаллар Майа маҕаһыына. Майа маҕаһыына биһиэхэ бириис туруорда уолаттарга. Кыттан кыайдаххытына ылаҕыт. Хоттордоххут да миэлаах, конечно. Хоттордоххут да миэлаах, кыайдаххыт да миэлаах. То кыайа Кыайан баран ылбыт быдан ордук буолла дьэ. Онон Акулина Эдуардовнаҕа, Зоя Николаевнаҕа ити истиҥ эҕэрдэ махтал. Махтал. Маайа маҕаһыыҥҥа сылдьын диэн тураммыт, эйини ыҥырабыт. Дьэ, уонна үгүһү элбэҕи эппэккэ, бастакы вопроска киирэбит. Так. Кыратык быраабылатын быһаарыам. Баар умнубуккут буолуо. Оннон була. Маннык. Мин бу вопрос таһардым. Ол вопроһу билин ааҕан иһитиннэриэм. Уонна буллаҕына бу вопроска эһиги билэргит оттон эмиэ да наада, эмиэ да наада суох. Бу вопроска эһиги телефоннаргытынан Эби манна хаҥарбаппыт быта билэр да буоллахпытына дьэ. Билэр да буоллаххытына подсказкалаан иин биэри аты биэри хатаамаары. Дьоҥҥутун бэрэбиэркэлии сатыахпыт сөп. Дьонноргутугар эрийэҕит, билиэх айылаах дьоҥҥутугар онно ол киһиттэн ыйытабыт. Хөпкө эппиэттээтэҕинэ дальше барабыт, сыыһа эппиэттээтэҕинэ уон секунда көҕүрээн иһэр. Уопсай 60 секүндэлээх. Төлөпүөннэргитин ылаарын. Аха. Төлөпүөннэргитин ылаарын. Мин манна мин манна таймеры хайыаҕым, тутуоҕум, он алта күн иһигэр. Дьара, бастакы вопроспут маннык. Чөҥөчөк атыннык ким туох диэн буоларый? Чөҥөчөк. Чөҥөчөгү атыннык ким диэн ааттыылларый? Бутун бу вопростарбыт буоллаҕына ханнык тематтан кэлэллэрий диэбит буоллахытына барытытта. Хэп. Бастакы Чоҥочок вопроспут диэн дьэ хака тылыгар сыһыаннаах буолла. Отоннук буолла. Синоним. Ото хака тылыгар сыһыаннаах буоллаҕына Зыков Афанасий Васильевич кэбэтэр Тарабукина Диана Егоровна диэбит. Сөп, баһалыста. Дьэ мин мин А, эн төлөпүөммүт. төлөпүөҥҥүтэ аҕалыахха. Эн кимиэхэ диэн? Диана Егоровна. Чэ, давай. Адара табаарыспар Үстэлбүтэ Диана Егоровна Табаарыскар Афанасий Зыков көчүөрэммэтин да. Адара кыра рейтинг кыра. Ыстааһын кыра хоҕус. Оны Диана Егоровна олар дуһуохты дьэ. Ылбат түгэнигэр? Ылбат түгэнигэр хоох туох да уларыы буолбат. Дальше диэбит. Дальше диэбит аха. Туох даҕаны хайаабат. Тере телефоҥҥут Чоҥочох ото боппуруоһум ханна баарый? Була. Чоҥочох атыннык туох диэн буоларый? Тере мин бириэмэни тутарга бэлэммин. Телефонун ыллары Диана Егоровна дорообо. Бадда. Дорообо. Бу онньууга онньуулоробут биһи. Аны бу эйиэхэ сыһыаннаах боппуруос кэллэ. Ону эйиэхэ эрийдим, һэ? Баалса Петерин буола чоҥочох атыннык туох диэн буоларый диэн. Туох диэн? Чоҥочох атыннык туох диэн буоларый? Оо, чоҥочох да. Чоҥочох атыннык туох диэн буоларый? Хахалыы быһылар. 30 секунда хаалла. 30 секунда хаалла. Чоҥочох диэн чоҥочох буолар. Оо, туох эрэ атыннык туох дииллэрий чоҥочоҕу? Чоҥочоҕу атыннык ким эрийэн ааттыыллар диэн Егоровна, ол ол наада. Чоҥочох. Өйбөр тиийбэтэ. Чоҥочоҕу туох туох эрэ эппиэт барыйан. 10 секунда хаалла. 10 секунда хаалла. Ох, өйдөбөт. Сөп. Интикпит умайда да? 10 секундә тумайда. О, 5 секундә халды. 5 секундә халды. Чоңочоҕо атыннык туох диэн Ата петин бää пилатта. Нучалы да, перевод болду. Хакалы, хакалы. Хакалы. Бэби билбеппи. Элам да. Чоңочок. А билем гына мәппеппи. Бу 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 да бу. О, ыарахан баайы. Эй, билэллэр. Билэллэр. Та Афанасий Васильевич явно билэр. Тоҕо Афанасий Васильевич кэрийбэт. Бастадан тура. Эриэн көрөбүт ол киэхэ. Дьэ, уон күндү дии сиир явно. Афанасий Васильевич Зыков сыга петәтәҕинэ төрдүһэ күндэлээх хаалалла. Эриэбит ол киэхэ. Бere, хо, кимиэхэ диэххэ. Кимиэхэ? Хастах ити тылы көрөн мин билбэдим. Оны хастах иэхэ диэхэ бар Афанасий Васильевич эмиэ эдэр киһи буолан иин баар билбэтэ болу. Капиталина Ивановна. О, бэҕэт бэҕэт билэ. Ивановна Ильев барам дааны бетон этон туох диэхэ чопчу эппитэ баар ылыппыт суоҕа. Ол иһин эр киһиэхэ илийбит ордук буолуо саныыбын. Тыаҕа югга дьэл киһи. Тыаҕа югга дьэл киһи. Ким бар? Это кимиэхэ кимиэхэ диэбит? Кимиэхэ Иван Патевич кэлиэ диэхэ. Хо, контактаргын көрдөр. Мин көрүө. Контактаргын көрүөхтэ. Иван Патевич кэлиэ диэхтэ. Таа буква. Авдотья Ивановна билбэтэ буолуо да. Это бэтим фох Билэрэ буолуо, билэрэ буолуо. Билэрэ буолуо. Багар бу билэр диэки баҕар кыдьы олохтон билбэтэ буолла. Баха тылын учууталлары билиэхтэрин сөп этэ буолла дии. Так, манна ким баар? Аян Аян Бекосов ба. Аян Бекосов билэрэ буолуо да. Билэрэ буолуо ээ. Аян Бекосов. Аян Андреевич. Аян Андреевич көрөлөр була кайыга тиисине арда. Аян тыл сына. Айталина Николаевна Верховцева. Кини эмиэ билиэн сөп. Верховцевтар явно бары биле буолуохтаахтар. Оннук. Билэллэрэ буолуо. Александр Романович Брызгалов. Билэрэ буолуо да. Билэрэ да буолуо даҕаны. Кимиэхэ диэн көрүөххэ Кимиэхэ? Зум буола турар. Бэб коллегабытыгар Плотников Николай Афанасьевна көрүөххэ. Кини баҕар билэрэ буолуо. Хазын учуутала дии специальныйынан. Кини билин айаннаата дии. Бастакы идэтэ. Ханна айаннаата? Быыс Майя. Бата буолу. Так, манна то бу Александр телефону көрдөххө Хакатылы хакатылы көрбүрүм. Абуанныр көлбөх киһи бар эбит, Алексей Хомогоров бар эбит. Алексей Хомогоров билэр буолу да. Билэрим билиэн сөп баа буолла. Адам билбэт була. Альберт Вензельба. Альберт Николаевич билэрэ буолуо. Митрофанова Лина диэбит да. Ол кини хомойуох кини харибэппит. Тоҕо диэтэр кини билигин туох отчуот оҥороллор. Холото оҕолор. Мен бу камера кэннигэр турар уолу диэммин. Альберт Николаевич билэрэ буолуо да. Альберт Николаевич билэрэ буолуо да. Ты билбэтим это Эрийэхпин сөп мин. Баттыахпын сөп. Эрийэбит это. Билбэт түгэн эмиэ 10 секунд умайар. 10 секунд көҕүрүү төдө күндүлэ. Төдө хаалар. Ну хетте вопрос та. Башы биремеден хокка. Атын наверняка эрийэх. Наһан ба биремеден көҕөрө теребит. 5 секунд көҕөрө да. 5 секунд көҕөрө. 10 секунд көҕөрө. А, 10. Чэ, Ата кимиэхэ Афанасий Васильевич кэлиэх. Афанасий Васильевич кэлиэххэ. Ким диэн иман? Зыбыкова буолла. Зыбыкова. Ага. Бу кэллэ. Зыков Афанасий Васильевич Билайн. Ымтыгар ба. Бу ымтыгар. Олар дуо. Тики ололаачыта отуй хатар олу. Э, аба. Эдде баа. Эдде баа тиер хойуп эдде баа турар ки. Афанасий Васильевич, здороволорун. Здравствуйте. Бу ток-шоуга онньуулоробут. Макаров Михаил Михайловичты төрдү күндэлээхпит. Манна вопроска эппиэттээр. Чоҥочох атыннык туох диэн буоларый? Чоҥочох да? Чоҥочох атыннык туох диэн буоларый? Хайдах атыннык диэн? Ото хахалыы атыннык аата. Синоним. Чоҥочох хахалыы атыннык өссө биир ааттаах. Синонима диэн. Синонима. Чэ, кытаат сүүрбэ күндэ хаалла. Быһылыма. Хо-хо-хо. Хо, быһылыма. Чукка да. Хо-хо. 15 секунд хаалла. Тыбык уотан такар. Тыбык уотан такар. А? Тыбык уотан такар, кытаат. 10 секунд. Төҥүргэс да. А? Ким диэтэ? Төҥүргэс. Төҥүргэс диэтэ? Төҥүргэс диэтэ. Төҥүргэс диэсте дии. Хөп да. Сөп. Сөп. Хөп. Саамай сөп уолаттары эҕэрдэлиибит. Ура! Афанасий Васильевич. Афанасий Васильевичка махтал. Афанасий Васильевич улахан махтал. Алло. Чэ, уолаттар Сразу бастыыр. рейтинг үрдүк эбит. Үрдүк эбит адьаҕа. Хотун подсказкалаабатахпыт буолла баҕа билии хоот. Бар билиэ хуа Быһыллыбыт мас диир олоро киһи. Тыбыгу диир киһи. Так, чэ, Яны ворона подсказкалабата. Иккис вопроска киириэхпит иннинэ көрөөччүлэр кытта онньу. Онньу бар, хэп. Онно эмиэ бириистээхпит. Маннык диэн. Таабырын. Ууга да түспэт, уокка да сиэппэт баар үһү. Диэн таабырын өссө төгүл хатылыыбын ууга да түспэт, уокка да сиэппэт баар үһү. Эппиэттэргитин буоллаҕына 8 9 6 12 733 6 6 87 нүөмэргэ ыытаҕыт Акулина Митрофанова. Өссө төгүл хатылыыбын. Маны юра эхэхитин үөмэр. Онно уурбаппын. Бэрэ манна хайаабат. Онньу тутулун олох Өссө төгүл хатылыыбын таабырыны. Ууга да түспэт, уокка да сиэппэт бар үһү. Так, иккис вопрос. Иккис вопрос. Табаны тардан ылла. Ага. Бу икки да вопрос хака маннык эйгэтиттэн, ата хака тылын, хака хиэрин туомун эйгэтиттэн, иккис вопрос эмиэ ол эйгэтиттэн түбэстэһэп. Үтүөнү баҕарар тыл өс. Үтүөнү баҕарар тыл өс. Туох диэн ааттылар? Маны Мен этэбин да манда кимден атыллар. Отон отон хо этиэххэ сөп гынан баран эн эппитин туохта диэн аахсыллыба. Туох була була. Алгыс. Алгыс. Точно да. Тугура сыыстара да. Үтүөнү баҕарар үтүөнү баҕарар да. Үтүөнү баҕарар тыл өс. Алгыс, махтал. Үтүөнү баҕарабын. Билин эрэ уотта хайдах булуу да. Эс онньа этин. Толкуйга түстүлэ буола. Те Михаил Михайлович, эн телефоҥун хайыкка разблокировкалаан баран миэхэ контактагын таһааран биэр. Сурков Баһылай Николаевич диэн киһиэхэ диэбит. Анны кириэххэ кирдик. Баһылыкпы баһылытыгар үтүөнэ бара баҕара киһи. Аха. Өтө точно эрия. Эрие. А, эриен баран өтө телефоҥҥа манна олордон көбүс. Мен телефоҥҥа пока уур. Үтүөнү баҕарар тыл өс. Те бу боростуой вопростар. Онтон арыйчы ыарахаттар кэлиэхтэрэ. Бэйэн дьонун дилэххит. Бириэмэ тутарга бэлэммит. Я бы туохха барар буолла Видеоконференция. Алыаҕа бар. Афанасий Зыковка эриэхтин баҕараат? Иккистэн эрийбэккэ гынан Биирдэ биирдэ эрийэ. Все. Холоту хоҕабит. Тадын киһиэхэ эрийэххэ. Барбара Максимова эрийэх. Хо, контактагыттан көрүөххэ. Контактагыттан көрүөххэ, оннук оннук интэриэһинэй буол. Контактагыттан көрүөххэ. Так. Э, Иванов Вадимҥа эрийэбит да. Бэ тохто. Кини билэр. А, кини билэр. Ага. Точно кини эрийэт чөбүли. Билэр дьонногутун билин ыарахан вопрос келлэҕинэ, о дьоҥҥутун уже эрийбэккит. Куһурдагын эрдэ эрдэ ылаҥҥа хайаан истэххитинэ. Ата Вадимы туох кыра куһур онон эрийэх. Кыра куһур. Баар блоктаах онон Ону Вадимы көрө олорор уолу диэн эрэнэбит. Ол иһин хайыыбыт ити эппиэтин этилиннэ дии онно да. Ону көрө олорор буола баҕар билин хараады этээһиэҕэ дии. Баҕар этээм иһиэ. Итинник эбит. Эппиэти эппэт эппит. Ону көрө баҕар көрө олорбото буолуо дии. Баҕар көрө олорбото буолуо. Ол баар. Мин ийэбэр эриэм начына. Эри. Капиталио. Китали. Баҕар көрө олорор дуо. Бутта да. Мама көрүөхтээх буолла дии. Михаил Михайлович заряды бүтэн эрэр. Били кэпсэтэ турдахпыт зарядкын бүтэ аларым. Оччоҕуна? Оччоҕуна хата кыныахпытый? Ора барытын арааран баран диэбитэ таҕаһаллабыт. Мин онньуга билэммин үс күнү быһа эрээттээтим түлүбүм. Эн эрээттэбэтэххин. Масына бу Михаил Михайлович эн телефоҥҥа ким да ылыым аба буола. Алло. Алло. Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Привет, ма. Мин онньуга онньууларабын ток-шоу Алексей Говоровка контактар диэн. Онно би вопрос бириэмэбит баран иһэр вопроһу ыйытабын. Үтүөнү баҕарар тыл өс. Вопрос. Киһиэхэ Да, да, да. Алгыс. Алгыс диэти. Эппиэти ылынабыт? Ача улахан махтал. Сөп, Капитолина Ивановна үтүөнү баҕарар тыл өс тугуй диэҥҥэ алгыс диэтэ, һэ? Бу буоллаҕына сөп, самый сөп оттон оннук бээ буоллаа дии, һэ? Үтүөнү баҕарар тыл Яны өс горона бассаптаабыт төҥүргэс Уон диэн. секүндэбитин төннөрүө Оттон иннэ баар кинилэр түргэн оҕустук кинигэ иһин көрбүтэ буолатын именно ити 60 секүндэ иһигэр кини эппиэттиэхтээтэ буллаа дии. Чэ күндү доҕоттор халҕыы баран иһэбит. Үһүс вопрос. Бар. Бар. Өс Үһүс боппуруос. Өс хоһоону ситэр. Суол сурахтаах. Эмиэ ыарахан баайы. Мен тестаппай көрө болсун хайасы. Это чөй боло, көрө болоттан чөй боло. Отон Ана просто бутта бу. А, интересный хоппа була. Сол сурахтаах дурда какалаах диэн да? Это Эс, сыгый. Сол сурахтаах. Киһи диэн донтот. Көрүөххэ бэтахта манна. Хоох. Киһи диэн буолбатах. Аабы куотардаххары. Сол сурахтаах. Эй, Ах диэн. Ай дедим була. Сол сурахтаах. Язык обкари. О, иккистэн уже ребят это. Те. Маны маны биитэ барыспын зыка попойня диэн бабака ким диэн опочук диэн эмиэ нүгүн баабалах. Оннор диэбитте. Сөп. Сэрэ маны хайара контакттарын көрүөххэ. Маны оню курдук контакттарын көрүөххэ. Так, Абукуаны көрдүбүт. Абукуаға Анна Васильевна Максимова бар эбит. Ылыа да. Фольклорист. Оҕус кустуос школатын преподавателя. Билэрэ була. Анна Матвеевна ба. Анна Матвеевна Винокурова. Анна Егоровна Павлуцкая. Сол сурахтаах. А, ах. Это Анна Егоровна эрете. Анна Егоровна эрийэххэ ылыа да. Анна Егоровна диэн ханна баарый? Билайн диэн эбит. Билайна, Билайна болуда. Атыыта бары да оҕото. Хуох буолаах. Умтыгар эрен көрүөх. Тоҕо төхтүргө МТС рулигина буолапта. Үксэ. Болун сеп. Үһэ дэриэбинэ Билайн. Көрдү. МТС рулигина эрэ. Анна Егоровна итистиҥ аҕарда. Баа биһини күөх аграныҥа көрө олорорум буолуо. Ийэхэр Алло. Анна Егоровна дорообо. О, дорообо. А, бу клубка ток-шоуга онньууларобут. Туох кини? Ток-шоуга онньууларобут бу клубка он вопрос ыйытаары контакты Говоров Алексейга. Маннык өс хоһооно баар. Суол сурахтаах. Дальше хаҕыаххын наада. Суол суол сурахтаах. Ой, билбэттин дьыала. Суол сурахтаах. Биллэр чэпчэки баайы. Суол сурахтаах. Оны дальше туох диэннээҕий? А, а, а букваттан таххар буолуохтаах. А букваттан. 15 секунда Айан хаалла. атастаах. Вот, вот, вот. Туох дири? Айан Айан атастаах. айан атастаах диир. То есть аҕыс 5 секунда хаалла. Өссө уларытыаххын сөп. Атастаах диэҥи уларытыаххын сөп. Доҕордоох. Ох. Айан айан Хомойуох иһин бириэмэ бүттэ. Ото ти вопрос ыллыбат да. Ким диэтэ кини Это смысла биир попасти. суол сурахтаах, Айан туох Туохтаах диэтэ, атастаах диэтэ. атастаах диэтэ. Аха. айан атастаах. Оттон биһи буоллааны бу маны халлаантан ылбаппыт. Бу өс хоһооннору, өс хоһооннору кинигэҕэ бигэргэтэн бэчээттэнэ сылдьаллар. Кинигэҕэ бигэргэтэн бэчээттэммитинэн хомойуох иһин сыыһа. Хомойуох иһин сыыһа. Онон эһиги түөрдэһэ күндэлээх хааллыгыт. Онно бу же вопроһунан атын киһиэхэ эрийэр. Баҕар бу вопроһунан бүтэ эмиэ. Эпте. Бу вопроһунан бүтэ эмиэ. Те чэпчэтии биэрэбин. Бастакы буквата А диэн. Диэтим дии. Сол сурахтаах А. Иккиһи А. Иккиэми А. То этот. Вадим Ивановка эрийэбит да. Куорбутугар. Сам знает. Вадим Валерьевич биһи куорбут, билэр буолуохта. Дьэрэ. Вадим, вопрос. Өс хоһооно суол сурахтаах. Айан алгыстаах. Айан аргыстаах. Аргыстаах. Айан буолбатах. Айан буолбатах да. Айан буолбатах да. Токуда, токуда дальше. Суол сурахтаах. Суол, суол сурахтаах. А, үһү. Айан, айан буолбатах. Айан буолбатах. А, только. Артык. Бо-бо. Ат аттаах. А? Хо-хо. Ат. Ат буолбатах. Артык аттаах. Аттаах. Вот, вот. То тири. Суол сурахтаах. Артык аттаах. Олох куһаҕан баады киһилэр. Суол Вадим Валерьевич то диэти. Суол сурахтаах. Артык аттаах. Артык ат аттаах диэти ода. Артык аттаах диэти. Самай сөп доҕоттор. Эдеми артык аттаах. Так, иккис куһургутун уже туһанныгыт. Куорбут үлэлээтэ дии. А, куоргут үлэлээтэ, бэккэ үлэлээтэ. Күндү доҕоттор, өссө төгүл ханатабын, эһигини кытта көрөөччүлэр кытта эмиэ оонньуу прямой эфиргэ бу бүтүөр дылы. Таабырын, ууга да түспэт, уокка да сиэппэт баар үһү. Хэп, эппиэттэргитин буллаана Акулина Прокопьевна Митрофанова нүөмэригэр 8962 733 66 87 нүөмэргэ ыытаргытын көрдөһөбүт. Чэ, хас вопрос Төрдүс вопрос. Төрдүс күндүлэ хаалбыта. Төрдү. Ханнык вопрос? Кытыл Дьура диэн ханнык улуус бөһүөлэгэй? Кытыл Дьура. Бөһүөлэк баар эбит. Мин төлөпүөммүт эбит да. Бэтохто. А. Чурапчы. Б. Нам. В. Хаҥалас. Г. Амма. Кытыл Дьура. Ханнык эрийэбит да биикиэҕэ. Ото ким диэн киһини кыратык билиһиннэр табаарыһын дуу Табаарыһым аа Петр, Петр Николаевич Бииргэ үөрэммикки. Бииргэ үөрэммиппит географ үөрэхтээх Сөп. кандидат Тохто. Миха маҕаста Миха маҕас ханнык улуус бөһүлэгэ буоларын билээн. Кытыл Дьура диэн. Ну туох диэхинэбин. Хаҥалас буолар диэхинэбин. Эс. Намга хо. Чурапчыга Чурапчы Кытыл Дьура. Ажаха бэйэм дьураам онно хэп дамбара истибитим. Амма Амма диэн авакын да. Хардыр Хаҥаласка хардыр буолуохтаҕын. Эн кимиэхэ диярыгынна? Петр Николаевич диэн. Петр Николаевич диэн устудьуон табаарыһа. Устудьуон доҕорум аа. Бииргэ үөрэммиккэ. Үөрэнэ. Эн идэҕинэн ким этигиний? Кыратык кэпсээ эрэ дьоммутугар, эргэбитигэр. Географ. Географ. Михаил Михайлович История учутала. История. О, учуталлар. Барыта учуталлар. Бу киһиэхэ эрэнэбин мин. Бу ми географ. 100 бырыһыан аа. 100 бырыһыан. Кини бэйэтэх чэ. Билин СВФУга үлэлиир. СВФУга үлэлиир. Аспираннары билэмниир киһитин билиэхтээх буллаа. Билиэхтээх бээ буллаа. Табаа билбэтэ буолла, позор диэччи СВФУга. Бу Петр Петр Кызыл Дьурааттан дьэрдэ. Бар Кызыл Дьурааттан дьэрин дьыбат. Тохто бастаан кэпсэтэрбэр бириэмэни баттаан. Ох, сразу. Ылла даҕаны олуу диэтэ сразу бириэмэ. Киһибит занятай баай киһи. Ылла. Петр Николаевич аҕыйах бириэмэлээхпин. Кытыл Дьура диэн ханнык улуус бөһүөлэгэй? Чурапчы, Нам, Хаҥалас, Амма. Кытыл Дьура. Хаҥалас. Хаҥалас диэтэ дии. Биир куһугун эмиэ туһанаа эбит. Өссө да үс вопростаах. Кытыл Дьура диэн Хаҥалас улууһун бөһүөлэгэ. Саамай сөп. Кытыл Дьура. Куһургут элбэх. Куһургут элбэх. Барыта туус. Холода этэ туустаа Хоруом айда ди. Тэ, көрөөччүлэрбитин кытта ситимин туохпун таабырыммын этэбин. Ууга түс, ууга да түспэт, уокка да сиэппэт баар үһү. Эппиэттэрин Акулина Прокопьевна Митрофанова нүөмэригэр 8962 733 66 87. Ыыта иликтэр быһалаахтар. Күөмэ ыытта ду. Сыыһа. Ыыппыт дьоннорго этэбин, сыыһа эппиэти. Хэп ону барыларга хатаан эппиэттээбэт телефону умайаары гынна олох. Биһиги ыытабыт да. Сөп. Чара бэһис вопрос. Пятый вопрос. Бу кэллэ. Таабырын. Таабырыны таай. Оту маһы тоһутар, сири уоту хайытар баар. Ыраабыт. Оту маһы тоһутар, сири уоту хайытар баар үһү. Оту маһы олох таах тоһутар. Хэп. Онно сири уоту олох таах хайытар. Оту маһы тоһутар, сири уоту хайытар. Ты биһиэхэ Иван Николаевич маннык алтайдык үлэлиир диир. Тракторист. Тракторист таайда. Туох эбитий? Э, бу атыны көрдүм. А, маны билэбин. Мен атыны көрдүм. Ханнык вопроста хаабыттарын көрдүм. Ото биһиэхэ көрдөбөкүн үчүгэй биир сыһыаннаах киһини. Ото буона бу бүөлүү олоробун дии бу, ха? Бүөлүү олоробун. Оту маһы тоһутар. Оту маһы тоһутар, сири уоту хайытар баар. Маны ким билиэн сөбүй? Оту маһы тоһутар, сири уоту хайытар баар үһү. Күндэ боростуой. Он на поверхности. Бу сылдьар бу. Бу. Да, мен хайаабытым ону бот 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 бот. Бу манан сылдьар бу. Ох хайытар да ол. Сири уоту да. Так булла. Э, колун сүгэ яныгыт. Ол буолбатах. Оту маһы тоһутар, сири уоту хайытар. Били колун бота хытыы хүгэ. Сытыы хүгэ. Хытыы хүгэ барыта хытыы. Э? Дьэ, мэ разблокировкалар мээнэ хайыы олоруохпут де. Бэйэҕэ таайа олоруман эһиги. Дьара. Ок, Face ID им бөҕөтө. Идем. Эн куһаҕан хиэрэгин хата булар эбит дии Миннere булар. Эйнеге ыйбат не? Ох буллай. Так. Ким диэн баары Бекренев Владимир. Бекренев Владимир. Бат не. Матрена Белюкина. Ох ты, бу үчүгэй уол кэллэ. Васильев Владимир. Балаев Бодьо. Бодьо баа көрө олорор уола уол. Владимир Иванович, Владимир Иванович, Владимир Иванович билэрэ буолар. Таабырыннарынан ким үчүгэй баар дьарыгырааччыны таабырын. Ото иһин бир үсток киһи оҕолоругар таайтаран хайаан. Роман Анна Настя библиотекарга диэбит. Кини явно билэр. Эбитэ кидик аа. Кини нүөмэрэ бар да. Бар. Ото хайыыллары это эриллибэтэ буолуй. Эриллибэт да. Аа, кини мен отчуот оҥоролор. Говоров Сашаҕа эрийбит да. Ох, кини туохха айдар, выездка айдар. Так, манна буоллаҕына ким диэн неме баарый? О о о о о о о о Оту Барбара Николаевна эрийин. Кини билэрэ буолла. Варвара Николаевна эрийбит да? Бу сылдьар ровно кэллэ. Варвара Максимова. М? Чэ, эрий. Эрийэбит да? Эрий. Коллегабытыгар эрэн, коллегаларбытыгар эрэнэбит. Коордабыт. Дьэ. Ким хааллай? Иван Николаевич хаалла да? Иван Николаевич, Иван Леонидович. Бала Николаевич, Прасковья Валерьевна, Ульяна Гаврильевна. Бу альбахтыы Нария Михайловна. Алло. Варвара Николаевна, таабырын. Ага. Оту маһы тоһутар, сири-уоту хайытар баар үһү. Тымныы да. Оту маһы тоһутар, сири-уоту хайытар баар үһү. Тымныы буотах быһылаах. Те, ладно. О, Толкуйда эрэ, бириэмэ баар. 20 секунд. 20 секунд. Үрэр болу. Оту маһа тоһутар, сири уоту хайытар баар. 10 секунда. 10 секунда қалла. Сири, сири уоту хайытар. Сири уоту хайытар. Оту маһа тоһутар. Мин тымныы диэт. Төрдө секунда хомойуох иһин ааһа оҕуста, ынырык түгэнник. Мин Варвара Николаевна кытта сөбүлэһэбин. Тымныы диэтэ. Тымныы диэҥҥэ. Тымныы диэҥҥэ сөбүлэһэҕин. Эн сөбүлэһэҕин? Холобур сөбүлэһэр түгэгитэр 30 секундэлээх хаала. Сөбүлэһэ буолар. Сөбүлэспэтэхпинэ туох буолар? Сөбүлэспэтэххитинэ халгы атын киһиэхэ диэбит үтүө төрдө секундээх хаала. Эптиэ. Дьону бэйэҕит билин. Тымныы оту маһа тоһутар да. Тоһутан буолар. Э, тоһутан буолуутун. Так. Ото хайыытый? Тэринэн көрөбүт да. Эринехэнчэ, Варвара Николаевна эремэтаппа ким эринехпин. Сыыһа петир түгэнигэр 30 секунделэх хаалла. Легко. 30 секунд. Сөп, хөпкө петер Икки эбитер икки вопрос агалабыт те. Аха, хөп. Онтон холобур эбитер ылыммаппыт тии буоллаххытына атын киһиэхэ эбитер 4 секундэ хаалаала. Нэптиэ. Тыл. Ылыммаппыт онно атын киһиэхэ диэбит. Ити баҕар сыыһа буоллу дии буоллаххытына атын киһиэхэ диэхпин сөп. Ылынакка ылынабыт аа. Аны ылымматахпытына үлэбитэ тиийдэхпитинэ хайыы. Киэхэ эрэммэккит Оту маһа тоһутар, сири уоту хайытар баар үһү диэҥҥэ эппиэтэ тымныы диэтэ. Ити самай сөп. Самай сөп. Уолатта кыратык мухмах баран ылыы буолабыт а. Тэм бутуйа. Кыратык таккыйдаан ыллар уолаттар. Туора кредит биэрээччи Кредит биэрээччи улух киигин диэтилэр миигин. Күндү доҕоттор, ата кыратык ханатан ыллахха биһиги бүгүҥҥү биһиги биэриибит спонсора Майа маҕаһыына. Кырдьык, Майа маҕаһыына сүрдээх үчүгэй икки бириис турарда. Ону кыайар түгэҥҥитигэр эһиэхэ туттарабыт, кыайбат түгэҥҥитигэр эмиэ туттарабыт буолла. Хадахыныахпыт иһэр. Онон Акулина Эдуардовнаҕа, Зоя Николаевнаҕа Майа маҕаһыын үлэһиттэригэр барҕа махталбытын биллэрэбит. Так, чэпчэтиитэ оҥор дииллэр, көрдөһөллөр көрөөччүлэрбит. Ууга да түспэт, уокка да сиэппэт баар үһү диэҥҥэ эн ким диэхиныгыный? Бастакы буквата этэбин да. Бастакы буквата ханнык ити? К диибин. К буква. Сөп. Чэпчэтии инник бастакы буквата К буолар. Уостайа хас буквалааҕый? К Биэс. Биэс уол биэс биэс буквалаах диэн эттэ, эппиэтэ. Ити бирииһэн аһаа үчүгэй эбит зрительдэр кэнигэр. Зрительдэр биристэрэ олох Телевизор да дии. Тебе наһаа хайаамар. Телевизор буолбатах. Автомат стиральная массыына. Вчера бирииһэ так үчүгэй. Перед последний вопрос. Убаҕас аһы сомсон баһар дириҥ мас. О, тэһиэ. Убаҕас аһы. Убаҕас ас баар буолар били. Урут биһиги төрүттэрбитигэр ону манык сомсон баһар дириҥ мас аата. Хэп. Маны хиригитин харахытын көрдөххүнэ уже оло бүөгүт олоро олоро алла буола э. Аны чэпчэтии оҥоробун сразу эһиэхэ. Туох. Комсук. Маны бүтэһик бүтэһик биэриэххин. Те маны бүтэһик хайыахха. Давай. Хэп, маны ылыахха. Онно бу боппуруоһу ылыахха чоҕуна. Маны таайбат. Бу өс хоһоону иһитэр диэн. Хэп. Солуута суох саҥарааччы сонуна буолааччы диэн. А. Сиикэй. Б. Уу хаар. В. Уу ньамах. Г. Сулумах. Солуута суох саҥарааччы хонуна сиикэй дуу, уу хаар дуу, уу ньамах дуу, сулумах дуу буолааччы диэн. Ону ханнык варианы? Маны үксэ дьоннор бары тутталлар дьоманныктары. Солуута суох саҥарааччы сонуна маннык буолар да. Ото улаханнык рассуждайда. Эбитэ бу буолуон сөп мээнэ. Холууту хо хаҥара дьонно баала бытты мээнэ мээнэ хаҥар да хаҥар. Бу бу буолуон сөп аа. Ханы ханы дии. Бу эппиэтинэ дьэбит сиикэй, Этиэн? уу хаар, уу Вариант ньамах, ответов этээм. солумах. Солуута суох хаҥарааччы сонуна сиикэй буолааччы. Солуута суох хаҥарааччы сонуна уу хаар буолааччы. Солуута суох хаҥарааччы сонуна уу ньамах буолааччы. Солуута суох хаҥарааччы сонуна солумах буолааччы. Сулумах буолааччы. Отон холобур бу өс хоһоону эһиги бээҕэ туттаҕыт да дьиэҕэ. А? Уоҕа. Хох да. Туттуоххутун Ото наада. туттабыт гынан баран бу түөрт тылы барытын туттабыт. Аа. Холунун сиикэй баайбыт. Аа. Уу хаар холуннаах кэлбиккин дии. Аа. Уу ньамах холуннаах кэлбиккин дии. Эбэтэ Тип уу хаары туттааччы. холумах Уну хаары таайы. эмиэ диэххэ сөп буолла дии. Диэххэ сөп. Ханна баар диэххэ сөп. Манна да бу Афанасий Васильевичка таах даҕаны Афанасий Васильевич оттон хайыахха зрителлэргэ маннык люди в черном тугу баара бутта чук-чук. Ону кына эмиэхэ. Хо кимиэхэ диэххэ. Эмиэ ол эмиэ барыта коллегабытыгар. Евгений Афанасьевич пункт назначения тиийдэ дии. Пункт назначения. Кини билэрэ буолуо миһана. Аҕалын учуутала буолла дии. Учуутала. Үлэлээбитэ учууталынан. Тебе аппила. А, эриэбит онно. Эри. Ньукуяна Афанасьевна билэрэ буолла. Плотников. Билэрэ буолла. Билбэтэҕин оттон үс сөкүндэлээх хаалаат. Бэхэ сөкүндэлээхпит. Билигин төрдө сөкүндэлээх. 40 секунд. Олус үдүк иһээт. Дигинен диэ. Олус үдүк иһээт. Биһиги бу программабыт историята хаандымыны буолар киин диэххэ. Аллахта үс үс таһаарым бараннар. Тута матата элбэхтэ тахсыга. Күндү доҕоттор, эһиги маннык Ньургуяна онньууга олоробут. Бириэмэбит онньууга олоробут бириэмэбит кылгас баайы. Өс хоһооно баар. Солуута суох саҥарааччы сонуна туох буолааччы диэччилэри. Сиикэй, уу хаар, уу ньамах, сулумах буолааччы диэн. Барьяннара бааллар. Солуута суох саҥарааччы сонуна сиикэй буолааччы. Солуута суох аҥарааччы сонуна уу хаар буолааччы. Солуута суох аҥарааччы холуна уу ньамах буолааччы. Солуута суох аҥарааччы сонуна сулумах буолааччы. Итинтэн биирин талаҕан сиикэй, уу хаар, уу ньамах, сулумах. Ото уу хаар буолуо да? 5 секунда хаалла. 5 секунда. Уу хаар диигин да. Ото хадыр не курдук ханыыбын. Аха, Ньургуяна Афанасьевна төрдүн секундиһигэр хүрдээх үчүгэйдик кэпсэттигит. Эн хадыр ынырык ыараханы быһаардын. Хада. 30 секунданы быа быһаардын. Солуду хуох саҥарааччы сонуна хайда буолааччыны? Сиикэй дуу, уу хаар дуу, уу ньамах дуу, сулумах дуу диэмиэхтээр. Ан оны ити рассуждай рассуждайдыырыгар маннык кырады хайырыы бириэмэ хаалларбатын. Эн секунда биэрин түргэн баар бара буолаат. Эс ровно, все бу биир секунданы көрөн бу көрөн бу түрдүн биир дэнэ тохтоон турар. Көрөн все. Биир секунданы все эйигин биле болун. Ньургуяна Афанасьевна эримметахпытын эмиэ үлэбитигэр киирэбитигэр ыарахан буолар буолуо. Элнебит. Ити петин ылныха. Ким диэни? Уу хаар диэн. Уу хаар. Уу хаар диэти. Оччоҕуна солуута суох саҥарааччы сонуна уу хаар буолааччы диэн саамай Сөп. Сөп эбит. Евгения Афанасьевна олох Туустарбыт ойуулар доньуулар. Олох буруш доньоотулар. Аны бүтэһик де крутой туус надо бит. Дьэрэ дебаһаамы кыдьык ыарахан вопрос буола. Убаҕас аһы сомсон баһар дириҥ мас. Дьиэ ааттаах буолуохтаах явно. Мен холу билбэппин. Убаҕас это хамыйах баар буолар. Хамыйах. Э, тоқтар, эти кстати, Уһулуктаах ковшик диин. Ата баар, аны баар, баар, баарыным, баарыным бар Туох диэн болар? Ким эрэ диэн мас диэн болар. Убаҕас аһы сомсон баар дириҥ мас. Маны дьэ Диана Егоровна Это билэр мас диэн буолуохтаах. буолуо. Аны Диана Егоровна өптөөх Мас пити диэн биэрбэтэҕэ болар, дии. инструмент диэн болар. Инструмент. То Диана Егоровна өптөөх пити биэрбэтэх буола киниэхэ иккистээн эрийэхпитин өптө. Ох. Эрийбэппит уже. Холобур билигин Василий Николаевич эһиги эрийбиккитин көрөн эрийэр түгэнигэр зачет кэпсэтиэххитин сөп сразу. Василий Диана Николаевич Егоровна көрө олоро буолха билэр буолха эрийэ эрэ. Тоҕо диэт оттон холобур аха Убаҕас аһы сомсон баһар дириҥ мас. Ол сенен билэр киһи эрийэ көрө олоро буолха. Иван Анатольевич билэрэ буолуо. Иван Анатольевич нуучча тучалар диye. Поборешка с длинной рукоятью диye. Билбэтэ буолуо да. Маа кимнээри сири билэр буолуо. Хахалы хахалы тыыннаах инник туохха кыттар диэн киһи наада. Музыка Александра Владимировна Толук. Ити хахалы туохтары оҥорооччулар ким баар өссө кыһааччылар тохтор. Бам Иванович Михайлович гири. Отаха маны холбаа маны туохтагын. Кимиэхэ лиэхэ? Киэрэгин көдөр. Лиэхэ. Мусуну фидукка лиэхэ. Так, маны көрдүөххэ. Ким баары? Так. Васильев Банди диэн бар. Билэрэ буолуо да. Вася Хлопков. Ити оҕолор бу. Вася Сопрунов. Сопрунов Вася. Катары оҕолор. Вася Шарин. Бии билбэппит те оҕолор. Василий Сергеевич. Билэрэ буолуо да. Болнай бара түһэрин да. Болнай барабын да. Барыты барар. Дэ кэллэ. Губу ара кэллин де. Грузовик. Билэрэ буолуо да. А? Гудок, гудок, откыл диэн. Кимий да? Гудок, откыл. Гудок отключить диэн. Туора туох быһалаах. Бу. Иван Анатольевич Габукова кэллэ. Гурьев Иван Анатольевич. Гурьев Иван Анатольевич. Эбэтэр Гоша Попов. Егор Клементьевич. Баҕа көрө олорор буолла. Эриин эрэ көрө олорор буола. Данил Кочкин ба. Данил билиэн хапта. Данил Костюкинович билэрэ буолуо диэханы мин. Хабылыксыт хаамыскада диэн киирбитэ. Эн кимиэхэ диэн этэ? Эн кимиэхэ диэн этэ? Миша кэгэмэ Миша кэгэнэ диэбит да Хаатын учуутала. О, кини начальник класс учуутала, доктор оскуолатыгар. Уонна кини кэргэнэ Та билэр. Билэр. Билиэн сөп. Билиэн сөп. Кини буолла бу туохха ин Олох билин Интеллектуал. туохха көрөн олорор буолуохтаах онно. Көрөн олорор буолуохтаах, ыалдьа олорор Тоҕо миэхэ буолуохтаах. билбэти индире буолуохтаах. Она Тоҕо хаамы ыарахан боппуруос кэннэ харыйдай диэн. Уонна уонна явно бу маннык оҥоруунан дьарыктанар буолуохтаах. Маннык маһы дириҥ маһы баһары оҥоро. Хайааччы аны биһи киэн онон кэһээтин кэһээ. Так. Убаҕас аһы сомсон баһар дириҥ мас туһунан ырытыы бөҕө буолааччы дьэ тиэрдэ. Ырытан була. Илэн кэмитигэр Дьэ маны хайды бузар кыайыылаах буолабыппын Алло. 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 Ылла дигэ. Эм бириэмэни баттаады. Ох, ылла. Алло. О, О, ылла. Бу таабыраны таайа оҕус ылла баҕаста. У убаҕас аһы сомсон баһар дириҥ мас. Сүрбэ күннэ хаалла. Убаҕас аһы сомсон баһар дириҥ мас. Удьаа диэн да? Тоти? Удьаа. А? Удьаа. Удьаа. Удьаа удьаа диэт. Удьаа да? Тотири. Удьаа диэбин ха. Удьаа маста. Иһиллэр аха. Удьаа, удьаа. Тотири. Удьаа. Удьаа масти. Удьаа диир Убаҕас аһы сомсон баһар дириҥ мас удьаа диир да. Удьаа диир. Үстэн ыйтын Алексей. Кредит ылаатту. Ылбакка что ли? О, кадыр убаҕас аһы сомсон баһар дириҥ маһы мин удьаа дии ханыгыр этим. Хэп онтуга баар кырдьык удьаа эбит. Самый сөп. Уолаттар да уолаттар. Өссө бу чэпчэки вопрос. Бу вопростарбытын оҥорбутугар олох хаамы чэпчэки вопростар хайаабыт. Аныгыскыга юбилейнай хүбэһи сиин бу буспутугар кэлээрин. Эбэтэр онуспутугар иин. Онно иккистэн кэлэ онно өссө төгүл туохтары бириистэри бэлэмниэхпит. Эйне эҕэрдэлиибин кыайыыгытынан. Эҕэрдэлиибин. Ытыс тыаһын таһыныаххытын сөп, ытыс тыаһын таһынан күндү доҕоттор таһанын ытыс тыаһын. Уонна эйиэхэҕэ эйиэхэҕэ бу сүрдээх үчүгэй а арыйыахха. Ох ты. Бу эйиэхэҕэ бүгүн кэлэн кыттыбыккытын иһин Мэ бу эйиэхэҕэ. Этте. Уонна бу эйиэхэ. Уонна Михаил Михаил Михайловска бу эйиэхэ үчүгэй баһыруктаах түбэстэ. Эйиэнэ сар диэн. Мени герой бани диэн ди. Эйиэнэ герой бани диэн. Уолаттарга Маайа маҕаһыын Маайа маҕаһыын спонсордара. Махтанабыт улахан бүгүн паардана бардыбыт. Бүгүн аразы. Кыайбыппыт ним бэлиэтиэхпитин наада буолуот та. Хасын хасын пятница барыппыт. Хасын эр дьон күннэригэр. Оннук. Мария Каанна, Ирина Каанна, Мария Кахан күнүгэр то бэргэһэлээх тиийбит аны. Сөп. Онтон көрөөччүлэрбитин кытта оонньуубутугар кыайыылаах буолла. Татьяна Петровна Ларионова эйиэхэҕэ бу билиҥҥи үйэ сиэринэн бу маннык ото бу аныгы кэллэххэ көрө эбэтэр кэбинэн эмэ ыытыахпыт бу маннык бу маннык бу сүрдээх үчүгэй бириис бу халабаанын биэрэрим буолар диэбитэ дьарыбытыгар аха биэриэм Чэ уолаттар бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын, истинни махтанабын. Онуттан биһиги биэриилэрбитин күндү көрөөччүлэр эһиги көрөр буолун, эһиги көрөр буоллаххытына биһиги өссө элбэх биэриилэри таһаарыахпыт. Эһиэхэ эмиэ ситиһиини баҕарабыт. Тэҕэрдэҕитин тиэрдин. Сайдан иһин, өссө элбэх дьону ыҥыран, кэпсэтэн, онньугутун хайыннаран иһин диэн баҕарабыт. Таһаарыылаах үлэни баҕарабыт. Бу кулууп тэрилтэтигэр барыгытыгар уонна тоҕо хаҥа сылга доруобуйаны, дьолу-соргуну ыалдьымаҥ, кээһэнимэн, харыстана сылдьын диэн эмиэ баҕа санаабытын тириэрдэбит. Сөп, Михаил Михайлович, тугу этэрдээххин? Чөй баанньыыбыт. Кэргэх чөй баанньыы маннык хаҥа үксүүрэн киирбитэ чөй баайа. Ол иһин онньуга кэлэн онньоон диэн ыҥырабыт. Уонна бу мкук МК үлэһиттэригэр туох баар ситиһиини өссө үчүгэй үрдүк үрдүк сити табайыллары баҕарабын. Аха, махтал онно та күндү көрөөччүлэр. Өскөтүн манна кэлэн кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына заявкаларгытын Акулина Прокопьевна Митрофановна универга хоруйун. Биһиги онно хайыахпыт. Ону туохпутун махталбытын тиэрдэбит отон сөптөөх эппиэти биэрбит дьоммутугар. Оннук буоллаҕа. Сыыһа да эппиэти биэрбит дьоммутугар эмиэ улахан махтал бу. Оннук. Бэргэһэлээтигит Ото сыыһа барыта сыыспыккыта буола эмиэ бэргэһэлээтигит. Кыайан ылбыккыт өссө үчүгэй буолла. Кыайан ылбыт эмиэ үчүгэй буолла. Онон күндү доҕоттор, биэ каналбытыгар подпискаланын, ыалдьыман хүтүмэн, аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Покаларын!